Kardam, namaskar. Aduh, we phanta pini. Peneng metrika sang Asatlang. Mate kep ang dengki duna tuma pha. Nilihin pen, ninga klong pen. Kardam pa glo la pente, choro par piglo. La pente. Peneng ili tum Karbi Anglong nong ta percentage mesan san se theglong la sinili ninga rong la percentage ta teng pulo. Ili tum lapu Karbi Anglong ba. Ili tum lapu Karbi Anglong ba 10,126 pen ke ili tum total ladak abang ke 7,642 ana bang phu bang phi bang pass lo la pen de first division ke dam tum bang ke 1813 la pen second ke dam tum 4,085 la pen third ke dam tum bang 1745 la ile tum la pu Karbi Anglong na bang lo la pu is Karbi Anglong na bang lo west Karbi Anglong na bang ke total sok pen ke tok do na tum ana bang phu bang phi bang ke 4,989 la pen te total ke pas ke 3,309 la pen te west Karbi Anglong na bang lo ke la pen te first division ke dam tum bang 729 la pen te second division ke dam tum 1675 la pen te third division ke dam tum 905 la pen te east Karbi Anglong ili tum east Karbi Anglong bang ke percentage ke 75.47 la pen te west Karbi Anglong na bang 66.33% la sikado be phan pusitami nilihin pen la pening ke pas atum han an pusitami HSLC Asatlang ang dengki unno tum han nil nenga klong pen nali tum han kardom pa jirlo la pen te anso se nangli tum aprang ke chirum dun thuje fa la pen te monem pusitami nangli tum first year second year higher secondary long pusitami biang deng an ke chapa undun pen master degree complete ji mane technician ke manji la pen te komane engineer komane doctor ke manji komane ukil ke manji komane IAS APS ACS lason ke manji pha nilihin pen kado we phantame ahir jume nang pidun kardom